Manipuri Reader Senena Tabiriba Punnamaku Amohana Taram Noksari Ngasiso Mayamgi Ngaihak Pothananabani Haiduna Mahusagum Wari Masa Ani Khaktang Uduna Laksari Ahanbagi Wari Masa Sigi Maming Ngaikho Ngaikho Wari Masa Sigi Aiba Rajen Kumuksam Taminarasi Ahan Boina Wari Masa Ngaikho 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 Nakoi loinamak aina haibase amukta takho Mamai ngangsang ngangna Makhayat launa kathuktuna makhaurida Singli matrang matrang hekthokpo makai Ngangladuna saubana hairakibani Masa anigi hakakta ningba kaikhraba matungda Asa kayaga loinana Masa atombabu ayukki koraugum Numidangi na thazagum yengjaraduna Lemhauriba punsibu Tasin khomjin jaduna hinglakibani Masa atombana nupi ama porakle haibagi pau ngarang numidang wairam tabadadi haifam khongdokpham khangdana harauzakibani Mamangda mana thamoi sokibado handakti masa atombana soidana ningba thunghalagani khanjakibani Nongalakpadadi nupi mayumda pau haidoklunaba mayak sengna khanglaklabadadadi ngasi su sauba pumnamak tayonaba oire haiba khangle thokliba thodok tariba pau sina aseng tasengle khanglabada chawbugi nupi laimadi haifam khangdana nungnangjarami mado pumnamak phana oidunasu handakti mahangna masa atombabu mathanungdagi laphohange khak khankhidare mamang thakta mapana yade pamde haiduna masa ani amasu isa anate haiba inde aigi darama ngakte haiduna lapna inthokki khrabani pau pumnamak taseng tasengna khanglaba laimana koisen chenduna yumthangnaba mari mata sing hairuduna apokko mapana waraujaduna saukhrabassu sanabi haunabi kaidana madugi sumathakta haujiki mata masidadi matam phatabana nupi mayumda pau amadi handoklunaba sinjari chanabigi fizol chandol chawa tarang tarang thilladuna ahal oirap tauba nupa ahumdang nupi selakpagi pau handokpa lai Saukhalaba matamnina hakmakti tharamdre wari wakhong haudoknaraba matungda marang kaina pak chauraba tanan tanalaba ningthina laitenglaba ka amada usinduna molaba sofa singda phamhalle amukta unadriba thodau aduda mafam aduda lairamba pumnamak koilang langnei taning yengningbana lakpa migi masing samudragi ithakkum iwairakhi chanabini haiduna Nupigi mapa mapal sing aduda nupa mayungge ahal ahum aduna makok nona hu laitana khuramki thodoudo urubada kanagumba kharadi tik tik nokki kanagumba kharana mabukning nungona lona pirang taithokpasu yauri khurumbagi hangalaklaga ahal amana makhatara I songi sanupi aduga aikhoigi sanupa aduga masa masa matam kuinadagi khangnajaduna ngarang asidi yumda puduna lakle aduna sanabi haunabi ngaksa boina ithau amani khanjaduna pau handukchaba laksaribani aikhoidi ngak ngak lure matam phattabasida mawong bu khallure lakpiribasibu karilamdagi oibirabano nupi mayumgi misingna hairakibani aikhoi sagol bandagini nupa adudi kari thabak inkhang paide college ki oja oijabani kari college dara DM college dani ye adudi sanupi sumaduda tamlibani ne hoi makoi ni se khangnabadi kuiramale aduda ojana satri lawi haibase thoktanaraba haiduna nupi masa sina college loisin kibasi ngainarakpa mali o adura sanupi sisu DM college tagi BSc loisilaga makha tamthana MCS ki parikha thakrabani ne ningol pokpa nupa oirabasu pinaura I masinda sola I aigi sanupi se laihau asengbani asengna madiko hulgi khoimu ilhande aina karigira haiduna khanduna lairakpani adubu madi maming laihau haiba tholubana khoimu ilhandrabasu magidi langdrubina mapu haido oiramle fare magi laibak haibaduni tapna ahalaw maduda yenglaga makha tarai ado nupagi mapadi kanara nupa mayungge ahal sing ado pak khumdok pangamnade khumdabadi yaroi dawbana amana makha tarai
Mapadi masa ngamdaduna ngasidi yaujaraktre. Laksariba akhoi naknaba mari matasingni. Madu asumbaro. Tasengna masa ngamdabra natraga aibu hauni haiduna pamde saduna nakoibu nektuna tharakpro. Nate wafam adudi onare. Tasengna masa ngamhodabani. Wafam adugi hairabadi thajabidragasu laikaida laiba misingda hangbiba yagani. Haujik somgi sanupibu purakliba nupasigi mayamba animaktuna lauriba nupising adusu maitai ningol amata natte animak singmi ningol ngaktani. Fare adudi nakoi satkro mapana masana aba faraga mabu oina tharau makha wari sasi haipiyu. Wafam aduda kotharugadaba hangoiba faunai. Ahal ahum ado amukasu haugallaktuna kuramlamlaga tapna khong thangdoraktuna yum maigai panglakhi gari manungdani. Yaine singmi ningol oirabasu yumlai kairei do mong taini. Mapa adusu lemi adubu khenabagi sinta madumadi mahak losin mangamde. Yum jaure chaubudi mana paiba yadri haibaduni. Mama laimadi maya kaduna paudamlibado tari makha kari tausige khanba horai. Kudakta satuna mamaugi masak yengningla'i thaifamdagi lausilunaba sem saba horai. Laikaigi maunaha ani ahumga loinana thaifamdagi mamaubu lausinba la'i. Kananabu takpiriba iru maitha zathoktuna sandol siri matek amaga thilladuna hina makokta haifet khumladuna lairambadudi kanagi kainona kaidaujaruni. Laimadi mamaubu urubada nungsibana haraubana luton thumathre. Laimana manakta sanglaklavada laihauna nontharaduna ima nasa khurumjari. Maronsu khoidene sibo kanana hauni haidauriba madom mathanta khanjakhi. Nakyet yengluba sangdana mamaubu kon khatpiraduna mathanungda chetna jejet koladuna makokta nantha biraduna mamau ahalgi haktakta thokibasing ado ningsinglakhi. Numito ibo chauba magi pamjabi singmi ningol ama magi nupi oina puraktuna mayumda sanglakkhibani. Mapada khurumge taubadani sanglakanu hai mahapapi aigi dharma ngaktaba nangdi ngasidagi aigi sa oidrabani. Nangna yum asida laitaba yade hairagana ai oina yum ase adoktuna chatkhiba tabani. Chatro chalu nasaktu yengningde. Ibo chauba dharma ngaktaba pamba mapagi chinthakta humbadi taukhide adubu mathamoi nungdadi kana ninda taujakhi. Nangi dharma aigi dharma makoigi dharma punna hingminaba ngamdaba singi dharma aidi nakoi kanamatagi haurina pulhalloi. Mikuptudagi hodok adudagi numitumaktada mapagi ningba thungnanaba ibo chauba nungsirabi mamagi miyengdagi tamlakkibani. Yum thadoktuna barada lairakkibani. Aduna laima ngasidi masa atombabu mikup amatasu mathanungdagi laptho nengkhidre. Parikya mathang loikhiduna laihau MCS tamai paklabi nupi ama haibado oire. Matamna puraktuna masanupa amasu phangjare. Masunupagi matauda chauba lona kana khanghandana chali sajai. Adubu ngasi phauba haidokhiba wa ngaknaba honabada mahak laihauna thong thakpa karigumba amata sadri. Kaiyadabi manem makubu luna kina hangoina chachabi officer amasu oirabi mamaugi mafamda chauba ngasidi mara lairaba misak haibado mahak oire. Laihau posting mafamdo laplabanina quarter matam kharadang lairudaba yaraktabadagi masanupa apikpadumadi hundoklamba yadabana makut samladuna kafai gari tamna chatli. Mapubokta halap yengduna upuda bye tauramu haina mamana lona insilli. Matamaduda chaubana laurakhi. Ngaikho nakoi loinamak aina haibase amukta takho. Nakoi nasinanaw ahumak ngasidagi namana pa aikhoibu thadoktuna amuk hanna kaitasu satpa yararoi. Hauze amuk aroibada nungjaw adugi makongda haibu wari masa amadanga miyamda kudol tamjari. Wari masa sigi aibana Haudam Semjai Singh.
तामिनरसी वारी मचा नुंजाव अदुगी मखोंगदा चही 12 की लेंग ओइगदबी नुपी मचा अमगा चही 9 की ओइगदबी नुपी मचा अमगना नुंजाव अमगी मखोंगदा हिपलिबी वखल चोइरबी चही 35 मुक ओइगदबी नुपी अमबु नुमित खुदिंगी चाक इनबीरी नुपी मचा अनि अदुना नुपी अदुदा इमा इमा हाइन कौई नोंग फादोक्सु नुपी मचा अनि अदुगा मिरोल ताना लैमिनई मिरोल तारक खुदिंगी पाइखोंबा पाइखोंबा हाइना कौदुना कपली नुमित खुदिंगी नुमिदांग अमदी नोंगालमदाइदा नाउसुम इसैसु सई ngasi angaubido tumina lai mamangai gi wari kaya ningsingbagum tawi nupi masa ani aduna taksarasi ima haina kaubada tadaba makai mapina punglup luptuna nungjaw adugi makhongda hamli tuminna ngasigi numit asidi ipamgi ima ipa ibung ipwa laijaramlabadi kaya da nungairamgadaba tamo andak isagi ipan asidi khara sauna pangthoksiko मसे अनी की मखादा तांगना फंगजब इचा नुपानी अखोइगी सागैगी मनीनी करीगी पांथोक्तनी अदुबु अखोइगी मिरोल लैजदबसिदा सिंबी लांगबिनबा मी अदुगी वारी बनीने अदुगी दी लैकाइगी नुपा मचा नुपी मचा सुयाम लैबसिदी तामो इहे अइदी काउबु काउरुरे हंदक्ति नोमाइजिंग नुमित अमदा लाइदा अथो महाउ खरा कच्ची अखोइ मपु माबु कैदौनुंगदा काउफरोइको होय अदो तामो अंगांग ममिंगदी करी थोनसिगे पाइखोंब थोलसी ममा होय हंदक तोंबगा गीतागना मचानुपी अनीगी मखादा मचानुपा अमा फंगजरीबसे तोंबना नोंमाइजिंग खुदिंगी करीगुंबा अमता चादना मपु माबु निंगजबगी महैना तोंबगी ममंगदा नचानुपा अमा फंगजरो हाइरंबदगी फंगजबनी हौजिकसु मचानुपा यामहनबियो हाइनदा निजै नोंमा नोंमा हौखिबना पाइखोंबा सही 3 मपुंग फारे मसे अनीसु अहलदुना सही 18 मखादुना 9 चंगलक्ले मसे अनीदुना मोपाबु यामना लूना तौजै नुमित खुदिंगी सानमिनई पाइखोंबसु चेन चोंगदुना सानबा ngamle ngang sakthokpada inungta nungsire nongmadi tomba onthokna wana nungaiba mangama manglami tomba mikap hek thokpaga magi nupi haudokle masa ahumbu yengduna gita da mang tamba horai mama ngasi aigi mangda isa paikomba pibiramba mapu mahak laktuna aigi isa nupa ahum pibige hairamine wado tabada gita paithong makalam na hairai nungai jereda to mana makhata rai adubu luribadi isa paikomba bu mapu mangonda katlu aduga isa paikomba dagi hena matik mayai lairaba isa ahum pibige hairamine asumna tombana ningba kaina hairaklammi wase tabada gitagi makalam lamba maithong ado amuba nongna khanjinkhre mapi ira selakle gita na hairai tamo aisa paikhomadagi hena isa amata pamjadre tomana makhata rai mama mapu magi yathang thawoidaba phatte mapu mahakti ekhoigi hanabata sinbani aduna isa se mapu mangonda kathrasi tamo madu haibinu ai isa paikhomba udana mikup amata leiba ngamloi tombadi masanupa ahum phangjabagi wakhalna angaubo oirakle gitagi thamoi soko hai kayado tabi kidre tomana khalli hayeng nomaijingni aduna paikhomba se mapu magi mafamda kacharage tombagi wakhal se gitana khanglakle gita masado puduna sathrage haibasu ngamdre masabu mikup amata thadoktana mathada konduna leirakle hayeng se nomaijingni khallubada gita chaba thakpa kaukre masabu konduna leirakle masanupi ani adudi tumthakre ahing se tumdana masabu sanglai tombadi hayeng ayuk ngantana haunaba tumkhre gita masagi maithong yengduna mapi sinthaduna nausum isai saktuna masabu thembiri paikhombadi mamagi tampakta nungaina khun tali angakpani nongdambagi nongdam khol adukwana ahing mingsel khanglakpa gita nongalamdai mikup khara dhangda tumthakre mikup khara gi mang amasu manglammi paikhombana laisin marakta keku loli gita na masabu hongnaba thili phanglaktrabada paikomba haina hanna kaurakle mikup aduda gita mikap tholakle masadi matha nungda leiramdre gita masa pumba soi lawi
imung thungna masabu kauduna selai mase anisu maupabu kaurai kapna kapna mamang thong hanglibado Gita na urai Gita na imungdagi prap chenthokiduna yenglakpada thonganda lairiba nungjaw adugi makhongda masabu sumbiribado urakle Gita na sensilaga yenglubada tombadi muni amagi mataugum hamduna mamit uisinduna masinda murum sonduna lairamle paikhombadi ina pungang ngangduna laimaida tari thaudau mayamado ubada Gita do imagi paikhomba haina amuktang kauramlaga masagi manakta wanthakre Gita tapna gyan lakle mapi lepa leitana sinthari mamagi khonjel tabada masi ani dusu konthongda senthorakle maupabu ubada masi ani dusu waabagi pankhai laikhidre maupabu kauduna kapsaba natana pambai amata laikhidre ngaihak lairaga Gita masabu laimaida thamduna nausum isai salakle laikai miyam thoraktuna tombabu kaisum sangda punsi supa thamjinkhre masanupi anidu maupagi awaba loidringaida mamagi awaba su khamdringai mapa kainabagi awaba ahum masina yomsinkhre isegi paikhomba haiba khonjelna ninkhre masanupi ani aduna ima haiduna mamagi atadakham laitana sinthariba mapi ado taithokpire khanghaudana Gita gi makinda paikhomba haina solai masa ani aduna mamabu sak inbiduna pijare Gita do nausumisai saktuna nokphet taurai nungjaw adugi makhongda koina selai masanupi ani ado pina maithong kumchotuna ukhamado konduna maksillaba maithonggi miyenga loinana mamabu yengduna lepli kadai laidi masa ahumna kadaida